Сыт хуэдэ зэманми ди щӏыналъэм, ди лъэпкъым я псэукӏэм, я дуней тетыкӏэм хамэ къэрал зэхуэмыдэхэм щыпсэухэр дихьэхыу, нэхъ гъунэгъуу зрагъэцӏыхуну хущӏэкъуу щытащ. Апхуэдэ ӏуэхукӏэ иджыблагъэ ди лъахэм къытхуеблэгъащ баск лъэпкъым къыхэкӏа Францым адыгэш зезыхуэхэм я зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Дибер Джули. Францым щыщ пщащэр кърагъэблэгъат ди къэралым адыгэш зезыхуэхэмрэ ар фӏыуэ зылъагъухэмрэ я зэгухьэныгъэу иджыблагъэ къызэрагъэпэщам. Нобэ къапщтэу щытмэ, адыгэ лъэпкъымикӏ, адыгэшымикӏ и гуфӏэгъуэ махуэу къэплъытэ хъунущ. Щхьа жыпӏэу щытмэ, куэд дэмыкӏауэ зэрыфщӏэщи, ассоциацэр къызэрызэдгъэпэщ лъандэрэ мазэ бжыгъэ фӏэкӏауэ дэкӏакъым. Дэ ди лэжьыгъэм дыщытепсэлъыхьым щыгъуэ жытӏауэ щытащ хамэ къэралым щыпсэу адыгэшымкӏэ фӏыуэ ӏуэху зезыхьэхэм захуэдгъазэу абы зэпытщӏу лэжьыгъэ къэтӏэтынуэ. Абы ящыщ зы махуэщ нобэрей махуэр къыщӏежьэн хуей щӏэхъуар. Францым къикӏауэ адыгэш фӏыуэ зылъагъухэм, адыгэш зезыхуэхэм национальная ассоциацэ жари яӏэщ. Абы и нэхъыжь икӏи цӏыхубзщ ар гъэщӏэгъуэныракъэ, адыгэшыр фӏыуэ илъэгъуауэ, куэд щӏауэ адыгэш ӏуэху нэхъ лажьэ зыри япэ иримыгъэщыуэ Францым ӏуэху щызэрехьэ. Иджы дэ ди ассоциацэ къызэрызэдгъэпэщам, ар къызэрызэӏутхам и хьэтыркӏэ, япэ дыдэуэ мыбы къеблэгъэну дызыхуеяхэм ящыщщ а цӏыхубзыр. Ар нобэ ди хьэщӏэщ, иджысту моуэ Тхьэм жиӏэу щытым псори зэгъусэу къедгъэблэгъэнущ. Дэ абы едгъэлъагъуну дыхуейщ ди щӏыпӏэ дахэр, ар зэи щыӏакъым Къэбэрдейм, япэу къакӏуэращ. Ди щӏыпӏэ дахэр едгъэлъагъуну дыхуейщ, дишхэм я зэрыхъуакӏуэхэр мис мы Къущхьэхъу щӏыналъэмкӏэ къашауэ дишхэм зэрыщаӏыгъхэм абы щыгъуазэ тщӏынуращ. Абы кърикӏуэну дыхуейщ дэ зыпыщӏэныгъэр нэхъ лъагэ хъунуэ ӏуэхугъуэ. Къинэмыщӏауэ, ди адыгэшхэр Европэм, Францием нэхъыбэуэ мыбы ирашурэ ящэхунуэ, ди щӏалэ шы зезыхуэхэм абыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу дахуэхъуну ди гугъуращ ассоциацэр. Аращи, ди хьэщӏэ лъапӏэм дежьэу дыщытуэ фыкъыдихьэлӏащ, мис фэрикӏ адыгэ щӏалэ тэмэмуэ фэ щхьэ фтету фыкъытхыхьащи, Алыхьыр арэзы къыфхухъу ди хьэщӏэ лъапӏэхэм дежьэу. Джули ди къэралым къыщӏрагъэблэгъам щхьэусыгъуэ пыухыкӏа иӏэт. Абы минитӏрэ пщыкӏуз гъэм Европэм адыгэш тесу бжьыпэр щиубыдауэ щытащ. Адыгэшым и губзыгъагъэм, и зэфӏэкӏым итхьэкъуа пщащэр хуейт а шым и къежьапӏэ ди щӏыналъэм щыӏэ дишхэр зригъэлъагъуну, ар зэрызэрахьэм гъунэгъуу щыгъуазэ зищӏыну. Пщащэм и хъуэпсапӏэр нахуапӏэ щащӏыну Урысейм адыгэш зезыхуэхэмрэ ар фӏыуэ зылъагъухэмрэ я зэгухьэныгъэм хэтхэм кърагъэблэгъащ Къущхьэхъу щӏыналъэм. Аурсэнтх деж Джули къыщыӏущӏащ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэ Кумыщ Мухьэрбий, Урысейм мэкъумэшымкӏэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и къудамэу ди республикэм щыӏэм и унафэщӏым щӏэныгъэ ӏуэхухэмкӏэ и къуэдзэ Жьэкӏэмыхъу Мухьэмэд, Къармэхьэблэ жылагъуэм щыщ щӏалэхэм. Шы ӏуэхущ нобэ фыкъыщӏежьар. Адыгэш ӏуэхущ. Адыгэш ӏуэхущи, абы теухуауэ фэ лэжьыгъэ зыгуэр евгъэкӏуэкӏрэ, абы щыгъуазэ дыпщӏам ди гуапэт. Опорный пункт всероссийское НИИ коневодства жыхуиӏэм Дыдэлажьэу дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр мэкъумэш институтыр долажьэ илъэс зыбжанэ хъуауэ. Абы ипкъ иткӏэ адыгэшу Къэбэрдейм къыщымыщӏауэ, Урысеймкӏи хамэ къэралымкӏи щызэрахуэ адыгэшхэм а институт зи цӏэ исӏуам и гъусэу долажьэ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэнщи, селекцэ ӏуэху жыхуиӏэхэм дытелэжьыхьу долажьэри дыщытщ. Нэгъабэ французский ассоциацэ щызэӏуахым щыгъуэ драгъэблагъэри, институт коневодствэм щыщ лэжьакӏуэ ди гъусащ, Къэбэрдейм икӏыу цӏыху ди институтым щыщ ди гъусащ, Адыгейм икӏыу ахэри зэгъусащ. Япэрауэ, ди щӏыпӏэ дахэм мы Тхьэм къытхуигъэфэща модизу дызыщыгуфӏыкӏ ди къущхьэхъу нэхъ щӏыпӏэ дахэ дыдэм къыдогъэблагъэ. Дишхэм уеплъыну къэкӏуащ, зыкъэдбгъэцӏыхуну, дэри дыкъэпцӏыхуну къэкӏуауэращи, дыщогуфӏыкӏ мы нобэ ӏуэху къежьам. Алыхьым фӏы къытхудэкӏуэн ищӏ лъэныкъуитӏым ищӏ. Уэри абы нэсыхункӏэ укъикӏыу пщӏа адыгэшыр фӏыуэ зэрыплъагъум щхьэ нэхъ пщӏэ лей пхудощӏ. Хамэ къэралхэм дощӏэ дэ ди адыгэшыр куэду зэрыӏуар. Ар зи фӏыгъэр псори псоми щхьэуэ ди адыгэшыращ, ауэ ар фӏыуэ зылъагъуу, абы и ӏуэху зезыхуэуэ мис Францэм уэ ущопсэу, нэгъуэщӏ къэралым щыпсэухэм тхьэразэ къахухъуэ жыдоӏэ. Берычэт бесын, дэ ди ассоциацэм и къызэӏухыгъэм ирихьэлӏэуэ япэ дыдэу ара хьэщӏэу хамэ къэралым иджы къытхуэкӏуари, гъуэгу хэтшауэ хамэ къэралым дыдэлэжьэну къетхьэжьа ӏуэхум Япэ дыдэу къыхэуващи, берычэт бесын бжесӏэну сыхуейщ, укъыдогъэблагъэ. Приветствуем на нашей земле. Спасибо. Я хотела бы по-адыгейски, но, к сожалению, не могу. Пока еще не не могу. Пока не могу. Несколько слов по-русски. Я очень приятно, что я здесь с вами, чтобы мы все познакомились с такой красивый месте. И это просто как мечта для меня, потому что я несколько знаю о кабардинских лошадей. И это, ну вот, теперь. А вот за Инал скажи, за Инал. Чтобы за Инал что-то. У меня, да, кабардинский жеребец домой. И это просто удивительная лошадь. Поэтому я знаю, что у нас очень много, чтобы учить, изучать здесь о лошадях и Какие успехи, Инал, и вы вот скажите аудитории, да, Какие у вас расскажите. успехи там? Инал чего достиг? Почему он нравится? Почему? Потому что c'est une race telle qu'il n'existe pas en France, même en Europe, dans l'Union européenne. Ils sont à la fois sportifs, à la fois très rustiques et capables de vivre sous toutes les conditions, tous les climats, et sportifs, et en plus avec un caractère à la fois indépendant et très sûr d'eux. Et ce qui fait que c'est un cheval qu'on ne peut peut-être trouver qu'ici, enfin en tout cas on n'en trouve pas chez nous, et qui est vraiment différent de tous les autres. Мы хотим вам показать вот наши красивые горы. Вот здесь Эльбрус. Да. Эльбрус, гора Эльбрус. Это буквально 50 километров. И весь Кавказский хребет, начиная от Черного моря, Черное море там, и вот до Каспийского моря. Всю эту красоту мы хотим вам показать. Да. Приятного вам пребывания на Кабардинской земле. Мы очень рады вам. Чувствуйте Спасибо. себя как дома, как у нас говорят. Фӏы куэд, дахэ куэд ди щӏыпӏэ дахэм уэри къыбдэкӏуэну, дэри тлъагъуну Алыхьым жиӏэ. Хьэщӏэ пщащэм зыхуагъэзэну, зрагъэцӏыхуну Аурсэнтх щӏыналъэм и Ятӏагъуэ ӏуащхьэм деж къекӏуэлӏат Краснодар, Мэзкуу, нэгъуэщӏ щӏыналъэм къикӏахэри. Аникеев Сергей Краснодар адыгэ шы завод щиӏэщ Аникеевым и цӏэр зэрихьэу. Сергей къызэхуэсахэри хьэщӏэхэри щыгъуазэ ищӏащ адыгэ шы лъэпкъыр зэрихуэну къыщӏыхихам. Къыхэгъэщыпхъэу къыщӏэкӏынущ Сергей Аникеев адыгэшхэр фӏыуэ зылъагъухэмрэ ар зезыхуэхэмрэ я зэгухьэныгъэу ди къэралым щыӏэр къызэзыгъэпэщахэм зэрахэтари. Я представитель Краснодарского края. Значит, это, наверное, самая западная точка на Кавказе, где разводится кабардинская порода лошадей. Вот. Есть такой завод, Кабардинский конный завод Аникеева. Все лошади, провезенные с этих мест, с Каменномостского, с республики. Вот. У нас уже больше полторы сотни голов лошадей кабардинцев. Вот. Я считаю, что это на сегодняшний день самая перспективная лошадь, которую производим мы здесь у нас в России в плане пробегов, в плане эксплуатации, в спорте. Вот. И вообще порода выдающаяся тем, что сегодня в России, во всяком случае, это самая пробежная лошадь, самая пробежная порода. Значит, в связи с тем, что на Западе и относительно их мало, поэтому судить, кто лучше, кто хуже, пока что нельзя. Но если мы начнем туда входить на соревнования очень интенсивно, я так думаю, что мы можем очень серьезно потеснить западных лошадей в плане пробегов. Потому что результаты показывают феноменальная лошадь. И методом народной селекции, а потом немножечко улучшенной, эта порода очень пластичная, вот, показывает очень хорошие результаты. А я с многими лошадьми работал, скажу, что как вот в плане эксплуатации это самое комфортное, самое смелое, самое интеллектуально развитая порода лошадей. Дай бог, чтобы она развивалась не только в Кабардино-Балкарии, но и во всей России и во всем мире. Да. Мы над этим сейчас работаем. Шым дихьэхыу, абы хэзыщӏыкӏыу ди лъахэм щыӏа дэтхэнэ зы цӏыхуми къигъэлъагъуэу щытащ адыгэшым и фӏагъыр. Шы лъэпкъыр егъэфӏэкӏуэнымкӏи мыхьэнэшхуэ иӏащ ди щӏыналъэм. Дуней псом уанэш нэхъыфӏ зиӏэ шы гъэхъунымкӏэ къэрал ехьэжьахэу Францием, Инджылызым, Италием щыщ зыплъыхьакӏуэ ди хэкум къэкӏуахэми къыхагъэщу щытащ Адыгэ хэкум щыӏэ шы заводхэм ехъулӏэныгъэфӏхэр зэраӏэр. 17 лӏэщӏыгъуэм ди хэкум щыӏа француз Жан-Батист де Верне адыгэшыр Испанием яшхэм ярегъэщхь, и фӏагъри къегъэлъагъуэ. Къыхэдгъэщмэ, Испанием яшхэр Европэм хуабжьу щылъапӏэу щытащ. 70 лӏэщӏыгъуэм Италием щыщ Йосафат Барбарэ Адыгэ хэкум щыпсэу цӏыхухэм топсэлъыхь, апхуэдэуи къыхегъэщ я шым я дахагъымрэ я фӏагъымрэ. Нобэр къыздэсым дуней псом адыгэшыр и быдагъэрэ и зэфӏэкӏкӏэ къыщацӏыху. Жюли Дебер хузэфӏэкӏащ Инал адыгэшым тесу Европэ псом адыгэшыр нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къащригъэцӏыхуну и ӏущагърэ мышынэу зэрыщытымрэ. Аурсэнтх деж щаӏыгъщ Малкэ шы заводым я шы гуартэхэр. Ди хьэщӏэхэр мыбдеж Къармэхьэблэ къуажэм щагъэса, щаӏыгъ шыхэу Джынаурэ Къарэрэ шэсхэри шы гуартэхэр здэщыӏэм кӏуащ, ахэр зрагъэлъагъун мурад яӏэу. Мыбдеж къыхэдгъэщыну дыхуейт Джынаурэ Инаурэ адэкӏэ зэрызэкъуэшыр, я анэхэри Къармэхьэблэ къуажэм къыщыхъуа шыуэ зэрыщытыр. Ну, очень, очень прекрасно было. Первый раз на кабардинский жеребец, прекрасный кабардинский жеребец. И такие. C'est très émouvant de se retrouver dans la patrie du Kabarde, du cheval Kabarde, sur un magnifique étalon comme celui-là. Et extrêmement bien éduqué. Et voilà, je me sens un petit peu comme chez moi ici, comme au Pays Basque. Il y a beaucoup de rapports entre la Kabardino-Balkarie, le Caucase en général et le Pays Basque. Et voilà, je me sens un peu comme chez moi sur nos terres en montagne, pourvu qu'elles restent longtemps aussi belles et ces chevaux longtemps aussi beaux. Впечатлений огромное количество. Лошадь очень мягкая по сравнению с другими породами, на которых я сидела. Действительно запоминающиеся. Вот, очень легка в управлении, мягкий ход, ну, прям эмоции на самом деле через край. И вот по горам такая поездка доставляет истинное удовольствие, и ты не напрягаешься, а вот именно расслабляешься в седле. Это говорит, значит, наша гостья из Москвы по имени Юлия. Юлия. Хьэщӏэхэм къаӏущӏащ шы заводым и унафэщӏ Урыш Залым. Залым кърихьэлӏахэм я ӏуэху зытет щыгъуазэ ищӏащ, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм фӏыкӏэ зэрыщыгугъри къыхигъэщащ. Шыбз къудейуэ, шыбз лъхуэмпӏэн къудейуэ щит дэ диӏэщ. Абы гъэ къэс Алыхьым жиӏэм хэдгъэхьэнухэр къыщыхэтхкӏэ и плъыфэкӏэ, и зехэзекӏуэн лӏыгъэкӏэ, и хьэлкӏэ, и щэнкӏэ апхуэдэу дыхэплъапэурэ фӏэкӏа къыхэтхкъым. Мис зэрыплъагъущи. Ди хъупӏэхэр тэмэмщ, удзкӏэ ирокъу, мес шым я фэм къегъэлъагъуэ, я ныбэ изу, я шыщӏэр ирикъуу япӏу, шэкӏэ япӏу, удзкӏэ пӏа хъууэ мис ауэдэу зэрыфлъагъущи. Тэмэмщ ди ӏуэхухэр, акӏэ дауэдэу нэхъыфӏ хъуну пӏэрэ? Нэхъыфӏыж зэрытщӏыным дитщ. Хамэ къэралым, мис Францием къикӏи къытхуэкӏуа Джулие, абы пыщӏэныгъэ ӏуэху зетхуэра ассоциацэм. Абы ещхьыркъабзэу адрей къэралхэми запытщӏэн ди гугъэ. Фэ сыткӏэ фыкъытщыгугърэ а ӏуэхум сэбэп дыхъунууэ? Фиш абыхэм ефщэну е абы яш фэ сэ сщӏэрэ тэмэм фрихьэлӏэу щытмэ, Къэбэрдейм къашэжын теухуауэ сыт хуэдэ гугъэхэр фиӏэ? Ну, псом япэрауэ, сыт хуэдэ ӏуэхум зиужьынми ӏейуэ пщӏэшхуэ иӏэуэ увыпӏэ щеубыд а ӏуэху узэлэжьыр хэгъэӏуэным, ар цӏыхум къегъэщӏэным, цӏыхум ар зыхегъэхыным. Абыкӏэ япэ дыдэрауэ дащогугъ мис а хамэ къэралым къикӏыу адыгэшыр зыфӏэфӏу зыгъэбагъуэу еплъыну, ди лэжьыгъэм еплъыну къакӏуэхэм. Абыкӏэ япэ дыдэрауэ дащогугъ мис а урысыбзэкӏэ популяризацэ жыхуиӏэра, ди шыр зэрыдиӏэр, ялъэгъуар кӏуэрэ халъхьэжу. Ар зы лъэныкъуэщ. Етӏуанэрауэ, шыр дауэду тэмэму къомыӏэтами, я адэ-я анэкӏэ зэтебгъэхыуэ шыщӏэ бэлыхь уимыӏэми, дауэдууэ купщӏэ шым имыӏэми, а купщӏэр къызэӏупхыфу щытын хуей, къэбгъэлъэгъуэфу, шыр гъэсэнымкӏэ, шы утыку ишэнымкӏэ, мис ари етӏуанэ лъэныкъуэщи, мис абыкӏэ ӏейуэ дащогугъ, ну, игъащӏэ лъандэрэ мыхэр къыздикӏа Европэм, къэралым, Францием сытхэм шууеягъкӏэ, шы конный спорткӏэ сыткӏэ хэӏэтыкӏауэ я ӏуэхур тэмэмщи, мис ауэдэу абы ди нэхъыфӏыр ящтэрэ яшэрэ абдей къыщызэӏуахрэ ар цӏыхум кърагъэлъагъумэ, ӏейуэ сэбэпщ адыгэшым къапщтэмэ, адыгэшым дежкӏэ. Нтӏэ, и бжыгъэр хъунуми икӏ цӏыхухэм нэхъ яужь ихьэнуми икӏ. Адыгэшыр къыхэтхыкӏыным елэжь Урысейм шы гъэхъунымкӏэ институтым и къудамэу ди республикэм щыӏэм и унафэщӏ Амщокъуэ Хьэжысмел къызэхуэсахэм яхутепсэлъыхьащ ди шым и фӏагъым. Хьэжысмел, мы адыгэшым теухуауэ иджыри зэ адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр, и щытыкӏэр, и ӏуэхур тӏэкӏу къытхутепсэлъыхьыну сыхуейщ, ди хьэщӏэхэр ди гъусэу. Ди шым теухуауэ куэд тхыгъэу щыӏэщ, я хьэлкӏэ, я щэнкӏэ. Ар жаӏэ къудейуэра, а шыр фӏырэ ӏейрэ къызэрыпщӏэнур жыпӏэр тӏощӏрэ жыпӏэ нэхъ зэ уеӏусэм нэхъыфӏ жыхуаӏэм хуэдэу, ди шыр здэкӏуауэ мис мы хамэ къэрал мы Джули къыздикӏам кӏэ щыщӏэдзауэ ар зыутӏыпщыжа слъэгъуакъым, сэ нэхъыбэ ящӏыну хуейуэ, нэхъыбэрэ диӏарэт, жаӏэу кӏэрымыкӏыжыфу ягу ирохь. Значит, шым хьэл хэлъыр ещхьщ цӏыхум, абы дэнэ щымыпсэуами, Сыт имыщӏами, дэӏэпыкъуэгъу, гъусэ, ныбжьэгъу, ныбжьэгъу пэж хуэхъуу шы лъэпкъщ мыр. Ара цӏыхум щӏафӏэфӏыр. Ми иджысту мы плъагъу шыхэр шыр ӏэджи мэхъу, ауэ завод щыхъукӏэ, репродуктор щыхъукӏэ ар хэхауэ зрихьэн хуей мэхъу. Къабзэу а шыри, мис мы Малкэ заводым я шыбзыр нэхъыфӏхэм щыщщ, тхылъым ихуауэ шыщ, государственный книгэм. Абы къыхаха хакӏуэ а нэхъыфӏым къыхэкӏахэр адрейхэми хагъэхьурэ я шыр псори нэхъыбэрэ нэхъыфӏ хъуурэ кӏуэурэ мис абы елэжьын хуейуэращ ахэр. Мыхэм ар къохъулӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, ди шыр нэхъыби мэхъу, долэжь институт коневодствэр, мис иджы ассоциацие щӏар ӏейуэ ди гуапэщ, ар дэӏэпыкъуэгъу хъунущ. Единый политикэ жыхуаӏэм хуэдэу шым хэту хъуам а шыр нэхъыфӏ пщӏын щхьа возможность нэхъ яӏэнущ. Алыхьым иригъэфӏакӏуэ ассоциацэр, Тхьэм къаригъэхъулӏэ шым. Ищхьэкӏэ зэрыжытӏащи, Джулийрэ адыгэш Иналрэ 750 гъэм Европэм бжьыпэ щаубыдащ. Ахэм ехъулӏэныгъэр щызрагъэгъуэта спорт лӏэужьыгъуэр и гугъу пщӏымэ, ар зыгъэпсэхуным тещӏыхьауэ щытщ. Мы спорт лӏэужьыгъуэр къызэрыунэхурэ куэд щӏакъым, ауэ адэкӏэ цӏыху куэд къызэрыхыхьэнум шэч хэлъкъым. Мы зэхьэзэхуэм къигъэлъагъуэр шым и ӏущагъымрэ адрей шыхэр зыгъэшынэ ӏуэхугъуэхэм зэрытегушхуэмрэщ. Къинэмыщӏауэ, шыр абы тесым зэредаӏуэри къыхощ. Кубок Европы элитных лошадей жиӏэу Францием Лион щекӏуэкӏа кӏэух зэхьэзэхуэм шы 102 хэтащ. Зэхьэзэхуэр бжьыпэр щиубыдащ адыгэ хакӏуэ Къарэ Инал. Шыр зыгъэсари тесари Баск крайм щыпсэу Жюли Деберщ. Дебер Джули, апхуэдэу ди къэралым и нэгъуэщӏ щӏыналъэм щыщ ди хьэщӏэхэри шы заводым деж адыгэ шхыныгъуэ зыбжанэ щызрагъэлъэгъуащ, лэкъум ягъэжьащ, и ӏэфӏагъым еплъащ икӏи къыщыфахэщ. Дапхуэдиз щӏыпӏэ сымылъэгъуами, мыбы сыкъыщыкӏуэкӏэ, мис мыбы и хьэуамрэ мы слъагъу мис мы лъагапӏэхэмрэ зыми хуэдэкъым, псом хуэмыдэу сфӏэдахэщ, псом хуэмыдэу сфӏэӏэфӏщ. И гъуэгум дыщытетым абы мис мы ди хьэщӏэм гу лъезгъатэу, езгъэплъу дыкъэкӏуати, си гуапэ зэрыхъуащи, и фӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, нтӏанэ езым щыпсэу щӏыпӏэри мыбы ещхьу жиӏащ. Похоже? Земля, вот это, горы на ваши похожи, Да, очень похоже. Вот, и это, мы ди щӏыпӏэхэмрэ абырэ зэдгъэщхьу, зэхуэдгъадэурэ дыкърикӏуати, дапхуэдизкӏэ езыр и щӏыпӏэм дахэм мыбыи гъэщӏэгъуэн гуэр къыхилъэгъуащ. Ар си гуапэщ, дяпэкӏи едгъэлъэгъуэн. Ди щӏыналъэм къэкӏуа дэтхэнэ зы хьэщӏэри дихьэхыу щытащ ди щӏыпӏэм и дахагъэм. Хьэщӏэр ирагъэблэгъащ Нартсанэ аузым. Абдеж сыхьэт бжыгъэм и кӏуэцӏкӏэ километр щэныкъуэм щӏигъу зэпачри Джинаурэ Къарэрэ тесу къекӏуэлӏащ Къармэхьэблэ щыщ щӏалэхэри. Мыбдеж хьэщӏэхэм щрагъэлъэгъуащ адыгэхэм ӏэнэм щызэрахьэ хабзэ зыбжанэ. Абыхэм ящыщщ щхьэщӏылъэныкъуэр зэрагуэш щӏыкӏэр. Абы и мыхьэнэр, а ӏуэхугъуэм къежьапӏэ хуэхъуа хъыбархэри ди хьэщӏэхэм хуабжьу ягу дыхьащ. Сегодня у нас прекрасный день. Мы встречаем нашу гостью из Франции, Джулию. Прекрасная Джулия. Вот. Кроме Джулии, мы встречаем на Кабардинской земле сегодня наших дорогих гостей из Краснодарского края, Сергея Аникеева со своим прекрасным семейством. Сергей дорог нам тем, что он, будучи в Краснодарском крае, русским по национальности, занимается, увлекся, значит, кабардинской породой лошадей. У него целый завод, который так и называется – Кабардинский конный завод Аникеева. Знаток лошадей и самое главное, он очень человечный. Любые наши мероприятия, которые мы здесь проводим, всегда только с его участием. При создании ассоциации коннозаводчиков и любителей лошадей кабардинской породы решающую роль сыграл он. Как вот в том, чтобы побыстрее сорганизовалась эта структура, Джулия, которая сегодня посетила нашу землю, дорогая наша гостья, в вашу честь, мы сегодня барашку зарезали. Это самое главное кушание за кабардинским столом. И это самое главное кушание посещается девушки из Франции, которая также увлекается и любит кабардинскую породу лошадей. И она всю свою жизнь посвятила этому великолепному, я не хочу даже сказать животному, прекрасному созданию. Вот. Спасибо тебе за то, что ты пропагандируешь кабардинскую лошадь в условиях Франции и всей Европы. Мы тебя всячески будем поддерживать. Будем ездить к тебе в гости также. Нам очень приятно будет увидеть наших кабардинских лошадей во Франции, на европейских соревнованиях, разных встречах, конкурсах, и чтобы они становились победителями, как твой Инал. Мы очень горды, что твоя лошадь так и зовется Иналом. Это самое прекрасное имя у кабардинцев в историческом плане. Самый сильный наш князь в Кабарде, его звали Инал. Поэтому это очень символично, что мы здесь встретились. И вот в честь тебя сегодня эту барашку мы зарезали. И я хочу тебя посвятить вот в наш обычай, в нашу традицию, которая так и называется. Мы должны поделить пол головы. Это правая сторона барашки, головы барашки. Специально, значит, ставится на стол в честь дорогого гостя и делится соответствующим образом. пщэдджыжьым нэху тхьэху къыщищӏым, Ашэбей ӏуащхьэ деж ди хьэщӏэхэм къащыӏущӏащ Европэм и къурш нэхъ лъагэ дыдэ ӏуащхьэмахуэ. Хьэщӏэхэм хуабжьу итхьэкъуат пщэдджыжь пшэплъыр ӏуащхьэмахуэ къыщытридзэм деж абы иӏэ дахагъэм. Жюли Дибер къыщыкӏуам жиӏэрт, Мы фыщыпсэу щӏыналъэхэр, мы къущхьэхъу хъупӏэхэр Баск крайм ещхьщ, ауэ ӏуащхьэмахуэ абыхэм емыщхьу икъукӏэ дахэу къыхолыдыкӏ. Кумыщ Мухьэрбий Жюли щыгъуазэ ищӏащ, зэманкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ мы щӏыналъэм деж адыгэ тхыдэм къыхэщыжу щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэ зыбжанэм. Адэкӏэ хьэщӏэхэр хэплъащ Къармэхьэблэ жылагъуэм щыщ Къэшэж Алим и шы гуартэм. Апхуэдэу Жюли щыӏащ адыгэшым елэжь хозяйствэ зыбжанэм, ахэми я цӏэ къитӏуэну дыхуейт. Ди республикэм абы щызригъэлъэгъуащ Пщыукӏ Азэмэт, Нэхущ Руслан, Куэщэ Ахьмэд, Токъмакъ Азик, Абазэ Хьэдис сымэ я шы гуартэхэр. Краснодар, Аникеевым и цӏэкӏэ щыӏэ шы заводым щыӏэ шыхэр, Адыгейм Бэлокъуэ Рэмэзанрэ Бранд Сыхьэтбийрэ я шы хъушэхэр. Жюли Дибер ди щӏыналъэм, цӏыхухэм, ди хабзэм, шы зехуэкӏэм итхьэкъуауэ адэкӏи къытхуеблэгъэну гукъыдэжышхуэхэр иӏэу ежьэжащ. Ди щӏыналъэм адыгэшым щелэжь дэтхэнэ зы цӏыхуми фӏыщӏэ хуащӏащ Жюли Дибер, Европэм адыгэшым увыпӏэ лъагэ нобэкӏэ дызыщымыгъуазэ лъэныкъуэкӏэ зэрыщигъэувам, шыр къызэрызэӏуихыфам, адыгэ лъэпкъым къыбгъэдэкӏыуи шы тыгъэ хуащӏащ. Дыщыгугъынщ адэкӏи ди зэпыщӏэныгъэхэр нэхъри ефӏэкӏуэну, ди шым сыт хуэдэ зэманми увыпӏэ лъагэ иӏыгъыу щытащи, дэнэ лъэныкъуэкӏи а увыпӏэ лъагэр щиубыдыжыну.